Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surfer oynuyoruz. Başladım. Buraya kadar geldim mi arkadaşlar? Size ileride başlatmak için buraya kadar geldim arkadaşlar. Ama düzgün yaparsak daha iyi olacak gibi gözüküyor. Tamam. Evet arkadaşlar, çok sessiz kaldı ortam ya. Biraz heyecanlandım. Disco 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 disco. Bu ortamı heyecanlandır. Bu ortamı heyecanlandırmak mı? Onu söyleyin bana. Ortamı heyecanlandırmak demek işte böyle. Ortam böyle heyecanlandırılır. Ölerek ortam heyecanlandırılır, bunu biliyor muydunuz? Ama bakın, bunu bilmiyordunuz. Siz attığınız sürece böyle adam sizi yakalar. Yalnız adamın tipi de güzelmiş ya. Bıyıklı bıyıklı. Pala bıyık abi. Ulan bir dakika. Ben de GTA 5 sandım ya. Bir dakika dur. Sana bakacağım. Ya o köpeğin de tipine bak ya. Vay, yukarıda gidiyoruz. İşte böyle istediğim yerde girelim. Sana mı soracağım? Ana. Ya yukarı nasıl çıktınız arkadaşım ya? Bir rahat vermediniz be. Nasıl kaydırıyor ama böyle. Bak iyi izleyin arkadaşlar. Gördünüz mü? Hadi bismillah. Evet, yukarı çıktık ve aşağı düştük. Bizim peşimizden onlar düştü. Çarp. Tren. Tren bana çarpsana. Şu ana kadar arkadaşlar, yanında gördüğünüz gibi matematikmen hesaplarsak 3000 oldum. Evet, kesin. Çünkü evet 3500 falan işte. Evet, bacağımız yine çarptı ama soru işaretine dokunarak bu ne? Ha, çok güzelmiş lan. Bak bu iyi oldu yalnız. Color renk. Haydi bismillah, aldım, tamam. Sıkıntı yok beyler. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok diyecektin ki var. Var abi, çok kötü var. Çok hızlandı. Ulan daha 5000'deyim, nasıl hızlanıyorsun ya? O zaman hızlanması iyi. Bunu iyi bir şey çevirelim. Hızlan. Hızlan. Atladığımda nasıl bir mesafe atlıyorsun kardeş? Alalım. Wow. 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 Bunun eğlencesini çıkarmadan olmaz. Bunun eğlencesini çıkarmadan olmaz. Nasıl yapalım lan öyle? Oh tamam, burada paraların hepsini kasalım o zaman. Şöyle elimi dinlendireyim biraz arkadaşım. Dinlendir biraz beni. Neden dinlendirmiyorsun? O arkadaşlar, oyunda bug oldu. Yani bug. Multiplayer mi? Hayır, multiplayer. Multiplayer ne ya? Multiplayer mi? Tipler. Vay, hızımı gördünüz mü arkadaşlar? Wow, çok hızlı. Yalnız sayılar bayağı bir hızlı geçiyor, yanında gözüktüğü gibi. Ay, adam çok hızlandı. Bu kadar rekor kırmamış mıydım lan ben? Orada yazıyor işte. Yavaşladık. Hızlanalım. Arkadaşlar, hızımı görüyor musunuz? Hadi eski puanımı geçeyim. Eski puanım. Ama biraz önce fena hızlı geçiyordu arkadaşlar. O multipler başka bir şey herhalde. Hayır hayır hayır. Gitti. İzleyelim izleyelim. Ben kendi rekorumu geçmeden olmaz. Video var. İşte böyle yani. Siz reklamı görmediniz. Çünkü reklam sonuçta. Başka rekorları geçiyorum. Oy, trenlere bak abi, neden bu kadar hızlı tren sürüyorsunuz siz? Bu kadar hızlı tren sürülmez. Söyleyeyim, adamlık değildir. Bizim adamlığımıza girmez. Sizin adamlık mı? Adamlık mı? Bu kadar hızlı tren sürmek.
Rekorumuz geliyor arkadaşlar. Oh iyi, o şeyi çıkarmak istiyorum. En iyi hız rekorunu aldık. Hayır lan. Ha, Booster aldık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi skorumuzu geçtik. 26.441 puana ulaştığımız için kendimi kutluyorum. Siz de kutlayın, tamam. Abone olun, like atın. Like'larınızı esirgemeyin. Ve bir dakika, hoşça kalın diyemedim. Hoşça kalın.